Madaydayaw iti apo ay ayaten nga kakabsat iti daytoy nga gundaway. Bigbigat itata ket madama iti buras mi iti blessing iti apo nga isu iti avocado nga nagbungan kakabsat ken gigayem. When daytoy iti inpay iti apo nga blessings kada kami ada iti avocado mi nga agbungbungan kakabsat ket madama iti buras min. Madaydayaw iti apo. So dayto iti sangkabasit nga garden mi iti abay iti balay. Ada dagiti agbungbunga nga parabor iti apo nga niyog. Avocado, damo dagiti sili nga saan nga maka gasang. Ati kun kunada nga saan nga nagasang sili dagitoy kakabsat. Damo ti tarong nga sangkabasit. So nga naimulmula ito'y abay iti balay kakabsat. Dati dagiti avocado. Dati gidwa sa akon nga na burasan kakabsat. Dito'y iti mulmula dito'y abay iti balay. Adamot na dagiti karabasa nga naimulmula. Ito iti parehang kung kunada nga balang. Iti parehang atap. Dito dati iti silang ko nakahanga nagasang kasla iti bunga naket kasla sabsabong. Ada pa iti kami ijay di Bilbiunak. Ijay nga lugar ket ada iti pato nga nakapupok ditoy. Ditoy. Ada lagi iti nagtugtugon nga karabasa ito yun. Mayat iti tubo da. So ngayon ikan mi iti kakastoy nga alad-alad na.